الحمد لله رب العالمين، الحمد لله إله الأولين والآخرين، وجامع الناس ليوم الدين، خلق الخلق وأحصاهم عددا، وعم بمعروفه الجميع ولم ينس منهم أحدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا به وتعظيما وتعبدا وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أحزان قلوبنا لن تزول حتى نبشر بالقبول ونرى كتابنا باليمين وتقر أعيننا بالرسول. نيران قلوبنا في اشتعال من خوف ربنا ذي الجلال. فارحم فارحم وسامح يا كريم، واغفر ذنوبا كالجبال. ثم أما بعد، كلامنا اليوم أيها الناس عن ملتقى المؤمنين، كلامنا اليوم عن مقر اجتماع الموحدين، كلامنا اليوم عن ذاك المكان الذي تطمئن فيه قلوب التائبين العابدين المخلصين، كلامنا اليوم عن ذاك البيت الذي كان أول ما شيده رسول الله صلى الله عليه وسلم عند وصوله إلى المدينة، كلامنا اليوم عن بيوت أذن الله أن ترفع، بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. كلامنا اليوم عن بيوت الله، المسجد، بيت الله، مساجد الله. Aujourd'hui, frères et sœurs, nous parlerons du lieu de rencontre des croyants, du point de rencontre, de rassemblement des musulmans, de cette demeure qui est le lieu d'apaisement des cœurs des repentants et des invocateurs. Aujourd'hui, nous parlerons de ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a édifié dès son arrivée à Médine, de ces demeures où le nom d'Allah est évoqué, de ces demeures qui sont peuplés par des gens qui, dont le commerce ni le luxe de ce bas monde ne les dévie de l'invocation d'Allah, d'accomplir la prière et de s'acquitter de la zakat parce qu'ils craignent un jour qui fait trembler les cœurs et figer les regards. Nous parlerons des mosquées, des maisons d'Allah Azza wa Jal. أخي أختي، هل تدبرنا في فضل المسجد علينا؟ هل تفكرنا في فضل بيوت الله علينا؟ Est-ce que nous avons médité sur les bienfaits des mosquées sur nous, sur ce que nous apportent les maisons d'Allah, les mosquées؟ أولا، إن الله جل جلاله ذكر المساجد في محكم كتابه وسماها، ذكرها بمساجد الله، مساجد الله، ذكرها في محكم كتابه
ومدح عمارها وشهد لهم بالإيمان والعمل الصالح وشهد لهم بالخشية ووعدهم الهدى، فقال جل جلاله في سورة التوبة: إنما يعمر مساجد الله، إنما يعمر مساجد الله. فالمسجد أولا مسجد الله. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، ولم يخش إلا الله. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين، اللهم اجعلنا منهم. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الله عز وجل a parlé des mosquées dans son Saint-Coran et il les a attribuées à lui-même dans Sourate le Repentir, At-Tawbah. Allah Azza wa Jal dit: il ne peuple les mosquées d'Allah que les gens qui font preuve de la foi, qui ont la foi en Allah et au jour dernier, qui accomplissent la prière, s'acquittent de la zakat et ne craignent personne à part Allah. Certes, il se peut que cela, que ce genre de croyant, il se peut que cela fasse partie des bien guidés. أما عن الأحاديث فحدث ولا حرج. يذكر الألباني رحمه الله في السلسلة الصحيحة عن أبي الدرداء أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المسجد بيت كل تقي، المسجد بيت كل تقي. فإن كنت تقيا تخاف من الله، تخشى الله وتطيع الله، ففي المسجد تجد راحتك. Dans la série des hadiths authentiques rapportés par Al-Albani radiyallahu anhu rahimahullah wa radiyallahu anhu Allahumma arda anna ajma'in, d'après Abu Darda, il dit: j'ai entendu le prophète sallallahu alayhi wa sallam dire: la mosquée est la demeure de tout pieux, de chaque vertueux. Un autre hadith عن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحديث معروف: من بنى لله مسجدا من ماله بنى الله له بيتا في جنة. من بنى لله أو ساهم في بيت، في بناء بيت، في بناء مسجد، بنى الله له بيتا في الجنة. D'après Ali ibn Abi Talib, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit: celui qui construit une mosquée pour Allah, Allah lui construit une demeure au paradis. Al-Hadith al-Thalith عن Anas رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحديث في سلسلة صحيحة الألباني: إن الله ينادي يوم القيامة: أين جيراني؟ أين جيراني؟ فتقول الملائكة: يا رب، ومن ينبغي له أن يجاورك؟ فيقول الله: عمار المساجد، عمار المساجد. D'après Anas رضي الله عنه، le prophète صلى الله عليه وسلم a dit: Allah عز وجل lance un appel le jour de la résurrection: où sont mes voisins؟ où sont mes voisins؟ Les anges répliquent: ô Seigneur, qui mérite ton voisinage? Qui mérite d'être ton voisin? Allah Azza wa Jal répond: ceux qui fréquentent les mosquées. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من غدا إلى المسجد وراح أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا وراح. D'après Abu Huraira, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit: celui qui fait un aller-retour à la mosquée, Allah Azza wa Jal lui construit une demeure au paradis à chaque fois qu'il fait un aller-retour. Question: est-ce que nous savourons tous les allers-retours qu'on fait maintenant pour venir prier? Ou bien on vient à la mosquée, certes pour avoir la récompense, mais on a perdu cette saveur et goûté le fait de faire des pas pour venir à la mosquée
et prier combien de demeures Allah Azza wa Jal nous construit au paradis si on fait les cinq prières à la mosquée. Combien? Innombrables. Mais lorsqu'on en vit cela, on ne le vit pas. Ou bien maintenant on vient à la mosquée par habitude. والحديث العظيم من السبعة الذين يظلهم الله تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله رجل حينما تدنو الشمس على رؤوس الناس ويغرق الناس في عرقهم ويغرق الناس في عرقهم من شدة الحرارة هناك ثلة من الناس تحت ظل عرش الرحمن لا يمسهم السوء ولا يمسهم الحر منهم رجل قلبه معلق بالمساجد أينما راح وأينما ذهب همه الأول هو أن يجد مسجدا يريح قلبه فيه أن يجد مسجدا يخشع فيه يذكر الله فيه parmi les sept que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a cité, qui seront sous l'ombre du trône d'Allah, le jour où il n'y aura point d'ombre sauf le sien, le jour où les gens seront noyés dans leur transpiration, le jour où le soleil est à deux doigts, le jour où le soleil est à deux doigts de la tête des gens, il y aura l'élite, une partie des gens qui seront à l'ombre. Qui ne seront point touchés par la canicule et parmi eux un homme dont le cœur est attaché, dont le cœur est attaché aux mosquées. Il aime la mosquée, il respecte la mosquée. La mosquée est une demeure sacrée pour lui. Il se comporte bien dans la mosquée. Il sait ce qu'il dit et ce qui sort de sa bouche dans la mosquée. Pas de vulgarité, pas de mensonge. Il respecte la propreté de la mosquée. Partout où il va, la première chose qu'il doit trouver, c'est une mosquée afin d'apaiser son cœur. وعن سلمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يتوضأ فيحسن وضوءه إلا كان لله زائرا إلا كان لله زائرا وحق على المزور الله المزور أن يكرم زاره أن يكرم زائره Et dans un autre hadith, d'après Salman, radiallahu anhu, il a dit, d'après le prophète sallallahu alayhi wa sallam, tout musulman qui fait bien ses ablutions, et il visite Allah dans la mosquée, dans sa demeure, dans sa maison, et il visite Allah, celui qui est visité, Allah azza wa jal, se doit d'être généreux, bon avec celui qui le visite. Ikhwati. بعد أن ذكرت بعض الأحاديث عن فضل المسجد أطرح عليكم سؤال Donc après avoir écouté ce nombre infime des hadiths du prophète sallallahu alayhi wa sallam et versets et après que j'ai démontré le bienfait de la mosquée sur nous question que je vous poserai question que je vous poserai lors du deuxième prêche أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد بعد أن رأينا إلى أي حد نستفيد نحن من بيوت الله ومن المساجد سؤال هل المساجد تستفيد منا هل بيوت الله تستفيد منا وإن قلت نعم بماذا نفيد بيوت الله Après avoir vu et médité à quel point nous profitons des mosquées, ma question est la suivante, est-ce que les mosquées profitent de nous ? Qu'est-ce qu'on apporte aux mosquées ?
Que donnons-nous aux maisons d'Allah Azza wa Jal? المسألة الأولى نجيكم صراحة كم ننفق مما رزقنا الله من أجل بيوت الله. Première question. Combien accordons-nous ou bien donnons-nous de ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a donné pour les demeures d'Allah, pour les maisons d'Allah Azza wa Jal? N'est-il pas vrai que l'argent n'est pas le nôtre, que l'argent c'est l'argent, les biens d'Allah Azza wa Jal qu'il nous procure? Combien donnons-nous pour les mosquées d'Allah عز وجل. وينقسم الناس إلى قسمين والله أعلم. قسم لا ينفق ولا يعطي لبيوت الله خاصة لمسجد الحي المسجد الذي تصلي فيه معظم صلواتك. قسم لا يعطي تكاسلا أو تهاونا أو نسيانا فإذا ذكر أعطى وأنفق ثم يتكاسل وإذا ذكر أعطى وأنفق. هذا قسم. والقسم الثاني الذي لا يريد أن يعطي، ما بغاش يعطي المسجد، تنهطش على المسجد، على المسجد كامل في فرنسا وفي النواحي الباريزية على الأخص، لا يريد أن يعطي لبيوت الله. علاش؟ إذا سألناه، لأن رواد الجمعيات ورواد المساجد ينهبون أموال الناس، يسرقون أموال الناس، جهال ظلال لا يعرفون تسيير المساجد. إن كانت له حجة وبينة على أنهم يسرقون وينهبون أموال الناس عنده الحق، وإن كان لا فهذا كذب وبهتان. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Les gens sont divisés en deux parties, wallahu a'lam. La première partie, ceux qui donnent pas aux mosquées par paresse, par oubli, par insouciance, à chaque fois qu'on le rappelle, il donne. Et ensuite, après quelques mois, il oublie. Et lorsqu'on le rappelle et il donne, et une autre partie qui ne veut pas donner de l'argent aux mosquées. Pourquoi? Lorsqu'on leur pose la question, parce que ceux qui dirigent les associations, ceux qui dirigent les mosquées, sont des voleurs, usurpateurs, gaspilleurs, dépensiers, ignorants, égarés, et ils ne savent pas diriger la mosquée. Si quelque chose ne te plaît pas, viens et propose des idées. Non, il ne faut pas faire comme ça, faites comme ça. Non. S'il s'avère vrai ce qu'il avance, il a tout à fait raison. Mais si ça ne s'avère pas vrai, s'il n'a pas des preuves comme quoi ils volent l'argent et ils utilisent l'argent pour leur effets personnels, c'est un mensonge et une diffamation. Ayyuha al-ikhwa, al-baytu, al-masajidu, masajidullah. Wesh, on planifie beaucoup de choses. On planifie les vacances, le changement de voiture, acheter des choses pour les maisons. Est-ce que et nos enfants ne nous entendent jamais parler de ce mois-ci, on va donner un peu plus à la mosquée? On planifie tout sauf les mosquées, elles sont oubliées, sauf la poignée des pièces qu'on donne en sortant du vendredi, ou bien qu'on donne, non, pourquoi pas ne pas donner un montant précis chaque mois pour les mosquées d'Allah. Tu ne donnes pas ni au président, ni au secrétaire, ni à personne d'autre, tu donnes à la mosquée d'Allah, Allah Azza wa Jal. المسألة الثانية أيها الإخوة، أمنيتنا نحن أولياء الأمور الآباء والأمهات مع أبنائنا، الهم الأول هو خاص هذوك الأولاد يقراوا، خاصهم يجيبوا البكالوريا، خاص يديروا دراسة عليا، ماستر، دكتوراه، يعني غير النجوم. الأولوية أيها الإخوة، أنا كأب وأنت كأب وأنت أيها الأم، أن نرجو أولا قبل الدراسة مهمة، أن نرجو أن يكون بني، أن يكون أبناؤنا صالحين. خص الولد أولا قبل المستوى الدراسي أن ترجو أن يكون صالحا. ما معنى صالح؟ لا يفسد في الأرض، يصلي، يصوم، يحب دينه، يحب أهل الدين، يحب بيوت الله،
يتعلق ببيوت الله، يخدم بيوت الله، يحب أهل أمته، يحب أئمة المساجد. صالح، كانت تلك أمنية الأنبياء والرسل. واستمع معي إلى قوله جل شأنه على لسان إبراهيم حينما يقول: ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين. ويدعو لابنه، قال: إني ذاهب إلى ربي سيهدين، ربي هب لي من الصالحين. يقول الله: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في، قولوا في صالحين. وحينما يكلمنا الله جل جلاله عن فئة من النصارى الذين عرفوا الحق واتبعوه، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون، وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين، وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق، ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. Quel est notre souci, nous, parents, moi en tant que père, et toi le père, et toi le grand-père, et toi la maman? Notre premier souci, le souci principal vis-à-vis des enfants, c'est qu'il faut que mon fils travaille bien à l'école. Il faut absolument, et il ne faut surtout pas rater le bac. Il faut faire des études universitaires, il faut avoir un master, un doctorat, rien que des étoiles. Parce que tous nos enfants seront des médecins, des ingénieurs, des astronautes, c'est bien. Mais la priorité, c'est que je souhaite tout d'abord que mon fils et ma fille soient pieux, vertueux. Tout d'abord, vertueux, quelqu'un qui ne propage pas la corruption sur terre. Un enfant qui prie, un enfant qui se prosterne, un enfant qui a une relation avec le Saint-Coran, un enfant qui aime sa communauté, qui aime sa religion, qui aime les mosquées, qui est attaché aux mosquées, qui respecte les imams, qui aime les savants. Voilà tout d'abord. Ensuite, le niveau scolaire et les études, ça vient, désolé, en deuxième position. Que va-t-on faire avec un médecin ou un ingénieur qui s'appelle Mohamed Abdelrazzaq wa la yasjudu lillahi sajda, achan dirobi, et qui ne se prosterne jamais pour Allah Azza wa Jal seulement parce qu'il a un prénom à connotation islamique ou arabe? Que va-t-on faire avec lui? Wa hadith Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, idha mata ibn Adam inqata'a 'amaluhu illa min thalath wa minha waladun طبيب يدعو له. ياك يدي ها؟ ولد صالح ينفع نفسه وينفعك في قبرك. Et le hadith du prophète عليه السلام dans lequel il dit: lorsque les fils d'Adam meurent, toutes ses actions, il ne profite plus de ses actions sauf trois choses. Et parmi ces trois choses, un enfant, ingénieur, astronaute, c'est ça? Médecin, docteur, non, un enfant vertueux qui lui fait des dua, un enfant vertueux qui est utile pour lui-même et qui va être utile lorsque tu seras dans ta tombe, parce que ce n'est pas son bac qui va t'alléger le châtiment sur toi. Ayyuha al-ikhwa, man minna yu'allimu ibnahu wa yukallimu ibnahu ala haml hammi buyutillah. شكون منا اللي ياخذ ولد 50 ولا 6 سنين يشري ليه، ما نعطيكم نقترح لكم فكره، يشري لولده حصاله ينتغلير وبين الفينه والاخرى يعطيه ان رود يحطهم، يقول له ولدي حط هذه في حصاله المسجد، دون لا تيغلير دو لا موسكي. Un enfant de 5 ans, donc il entend le père dire cela jusqu'à ce qu'il grandisse. L'enfant lui-même, à un moment donné, va réclamer à son fils de donner de l'argent à la mosquée, d'être utile à la mosquée. Qui parmi nous, ayyuha l'ikhwa, apprend qarna douk loulad ghir bel qraya brinom ghir iqraw hit ni ma'a wach katarfou chi wahed dkhel jahannam li ma'a enno ma'a ndemch el baccalauréa katsma'ou chi wahed, est-ce que vous connaissez quelqu'un qu'Allah subhanahu wa ta'ala fait rentrer en enfer parce qu'il a raté son master?
ou bien il a raté son doctorat ou bien son bac, أول شيء يحاسب به العبد يوم القيامة أشناوة الصلاة. أنا ما كان لا أقول أن الولاد مخصوص سيقراه، ولكن هناك أولويات أيها الإخوة، هناك أولويات. Voilà, et les jeunes de 20-25 ans, où êtes-vous dans les mosquées? Qu'est-ce que vous rapportez aux mosquées? Il ne s'agit pas seulement de l'argent. Est-ce qu'on donne du temps en mosquée? Qu'est-ce que vous faites pour les mosquées? Chacun répond, il se dit, qu'est-ce que je rapporte à mosquée? Et arrêtons les paroles futiles, les fausses accusations. Chacun de nous expose ses muscles comme quoi c'est lui qui sait gérer. Propose des idées comme j'ai à ceux qui... Je ne parle pas seulement de cette mosquée, de toutes les mosquées. Propose des idées. Viens, qui parmi nous envoie son fils de 10 ou 13 ans lorsqu'il finit ses devoirs et il n'a rien à faire et lui dit « Va à la mosquée et demande-leur s'ils ont besoin de toi. » Là, ou là, qui déroule le message dernier, « Ressakou, le découlage, radi dérou »« Yes, elle, et la ma'an, ou alou, bayin el fin, tu vois l'okhra » Mets-lui dans sa conscience que la mosquée a besoin de lui. Et il faut qu'il donne quelque chose à la mosquée. Et il faut qu'il rapporte quelque chose à la mosquée. Je vous donne un exemple concret. Là, nous sommes, je ne sais pas, on est combien là? 250, 300. Lorsque le frère fait l'appel pour monter la tente pour Ramadan, avec tout ce qu'il y a, tous les jeunes que je vois, mashallah, grands, larges, beaux et tout, on fait l'appel, il y a 5 ou 6 qui se retrouvent là-haut et c'est toujours les mêmes. Où sont les autres? À quoi servent les muscles? Où utilisent tes pectoraux, tes biceps pour ta communauté? Il ne s'agit pas seulement d'impressionner les gens et les doubler dans les caisses des supermarchés pour les impressionner. Grand, mashallah, beau, large, aide ta mosquée, on demande à Ibadallah. Et on est 100, 250 et on se retrouve 5 ou 6. Je vous fais un appel aux jeunes, notamment aux jeunes. Pensez à vous et pensez à vos enfants. Aide la mosquée, pas seulement avec l'argent, avec ce que tu peux. Viens, tape la porte des bureaux des mosquées et demande-leur, est-ce que je peux faire quelque chose aujourd'hui? Pendant le ramadan, les frères ont besoin de main d'œuvre. Est-ce que je peux faire quelque chose et qu'est-ce que je peux faire? Ayyuhal ikhwa, il est temps que l'on renouvelle nos relations avec les maisons d'Allah Azza wa Jal. Il ne suffit pas seulement de venir prier, c'est bien, et sortir. C'est tout ce qu'on doit. Et la prière, c'est nous qui en profitons. Et ce n'est pas la mosquée. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu wal ghafur rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل الله على سيدنا محمد. Une annonce avant de passer à la prière. Après demain, Inch'Allah, le dimanche 23 juin, il y aura une rencontre spéciale divisée en deux parties. La première, à 16h, intitulée « L'amour du prophète ». Et cette rencontre a quelque chose de spécial, c'est qu'elle sera donnée par le savantissime, dirais-je, Cheikh Wasiyullah. Ceux qui le connaissent, venez, Inch'Allah, dimanche pour faire... connaissance avec lui, c'est un grand savant spécialiste dans le hadith. Cheikh Wasiyullah, elle sera donnée pour la première fois en ourdou. C'est l'occasion pour apprendre l'ourdou. En ourdou et en arabe. Ce qui démontre l'ouverture d'esprit de notre religion et l'universalité de notre religion. Et l'islam n'appartient pas seulement aux arabes et aux africains. Non, l'islam appartient à tout le monde. Donc la première conférence sera donnée en ourdou et traduite en arabe, intitulée « L'amour du prophète ». Et la deuxième, à partir de 18h, « Comment unir la communauté ». Celle-là, elle sera donnée en arabe et en français. Deuxième chose, il y aura une permanence d'inscription pour les frères qui veulent inscrire leurs enfants à l'école.
tous les jours du mois de juin de 17h30 à 20h dans le bureau qui est au rez-de-chaussée et non celui-là.